Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni mai natopada syukur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu uli maneng, mancaji saba natopada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, ri wettu mabbarakkae, iyanaritu engkata hadere ri laleng masigitta, nennia purata papole kewajibatta, iyanaritu sempajang subuh nasibawai berjamaah. Mamagi-magi tu Puang Allah Ta'ala engkai natarima lempu sininna ibadata, sininna pakkasiwiatta, sehingga mancaji laleng natopada salama ri lino, makkotoparo mopa matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia pappassalama sukku manennungeng massa ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de' napaja mappatu-patukeng yasengnge deceng massa ri sininna umma'na, sarekkoammi ritu pada engkaki tuo salama ri lino makkotoparo masennang matti ri esso ri munrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekarang ini kita sudah berada di bulan Zulhijjah. Salah satu bulan yang keritu siare-are pakkasiwiang penting ilalenna yang kita lakukan, Bapak Ibu. Ya. Nasaba dalam bulan Zulhijjah ini memang okkoe lalenna iye engka dua tellu ritu pakkasiwiang, baik ritu pakkasiwiang sunna, makkotoparo pakkasiwiang wajib dilaksanakan, Bapak Ibu. Sehingga bulan Zulhijjah itu termasuk bulan istimewa sesungguhnya. Ya. Salah satu bulan yang selalu disebut-sebut itu, terutama ri tujunna pallebbirenna yasengnge Zulhijjah, Bapak Ibu. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyatona ulengnge termasuk uleng terakhir dalam kalender Hijriah. Ya, coba naro maddeke nomoroki ya. Bulan ini adalah bulan 12. Ya. Bulan 10 ni dua. Ya, itu Zulhijjah. Kalau miladiah ya Desember. Ya. Nah, sininna to malebbi ke hadir, di antara ibadah yang kita lakukan dalam bulan ini adalah termasuk ibadah puasa, Bapak Ibu. Di dalam bulan Zulhijjah ini, engka ritu papole puasae mappamula 1 Zulhijjah sampai 9 Zulhijjah. Ya. Magi de to makkeda sampai 10 Zulhijjah, nasaba ero tanggal 10 Zulhijjah itu kan de to mappuasa. Cuma isunnakeng mi ero esso ero, ele'e, de jolo to manre, de jolo to minung, makkotoparo mappelo na sampai ritu selesai ipapole sempajang leppereng. Jangan sampai makkedae, oh, manre minungngi mi de nipugaui. Berarti wedding mungkin mappelo dah. Nah. Jadi sebenarnya hari itu yangga ritu mappuasaki 10 esso. Ya, yangga mappuasaki 10 esso. Ya. Nah, namun de gaga puasa 10 esso ya. Ya. Nah, sini tu malebbi ke hadir, cuma yang paling masyhur itu dalam dalil itu yaitu puasa pada hari kedelapan, iyarega tu makkeda saumu yaumi tarwiyah. Esso tarwiyah. Ya. Yang kedua adalah saumu yaumi Arafah. Pas puasa pada hari Arafah. Ya. Nah, kenapa dikatakan yaumu tarwiyah? Iyaro tarwiyah dua pabbettuangenna sitongeng-tongeng, hadirin saya muliakan. Ya. Yasengnge tarwiyah itu kan pada tanggal 8 Zulhijjah. Nah, di situlah juga persiapan jamaah haji untuk menuju ke Arafah. Nah, dikatakan tarwiyah, okkoniro Nabitta riolo ketika di Mina itu persiapan ke Arafah, okkoro mala persiapan wae rinung. Ya, supaya sauri tu dekkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama pada saat persiapan menuju ke Arafah. Jadi makanya itu Bapak Ibu, engka jamaah haji itu ke Mina dulu sebelum ke Arafah. Itu pada tanggal 8 Zulhijjah. Dikatakan juga Yaumut Tarwiyah. Ya. Tapi ada juga jamaah haji yang langsung ke Arafah saja. Dena tu nallo okko Mina. Ya, nanti setelah dari Arafah nanti, ya, kemudian ke Mina, Bapak Ibu. Nah. Yang kedua, ritella tarwiyah hari ke-8 Zulhijjah itu, saba okkoniro monro mappikkiri Nabi Ibrahim alaihissalam pada saat diperintahkan untuk gere ritu anakna. Di situ berpikir. Dan di situlah juga menjadi sabar itu, sehingga yakin iro Nabi Ibrahim bahwa betul-betul ini perintah langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena luar biasa, kan? Ya. Betapa Nabi Ibrahim alaihissalam itu berpikir. De nafanya pikir maka tongeng moga ji agaga atau de. Karena yang diperintahkan itu adalah menyembelih, hadirin saya muliakan, anaknya. Kira-kira ko idi Bapak Ibu isuro gere anakta bae, kira-kira marejji-rejji kaba de. Sapi loppota lagi. Maderri maladde pikkiriki, Bapak. Sapi loppo je. Apalagi iko anakta. Kemudian anakta iyaro anak yang berbakti, Bapak Ibu. Tette'ni idi sebagai tomatoa, maladdeki mappuji ko anakta, yakko engka anak matturu, maringkalinga ada. Cobana ro kapa anak mappakere-kere, makkeda taroni gere bawang. Iya. Nah, selesai persoalan. Padahal ko dua tellu mu anak. Sai betta muto. Tiro cabana pogau gere bawang itu seddi itu. Yang persoalannya adalah anakna Nabi Ibrahim pada saat itu nappi ceddi. Iya tona risuro gere. Ji anak seddi-eddi, anak seddi-seddi, anak makanja matturu maringkalinga, itu yang disuruh untuk disembelih. Sangat susah, hadirin saya muliakan, marejjing. Ya. Nah, tapi di situlah juga kemudian Nabi Ibrahim mendapatkan kepastian dan keyakinan. Nah, ini keyakinan Nabi Ibrahim luar biasa, Bapak Ibu. Ya. Dan sanggup, hadirin saya muliakan, melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat diperintahkan untuk gere wijanna, Bapak Ibu. Ya. Nah, hadirin-hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun hal itu sesungguhnya adalah merupakan ujian, ya, khusus untuk Nabi Ibrahim alaihissalam, melo rita makkeda maga pappojinna lao ri Puang Allah Ta'ala. Ana, iyatu nasabari, ya, de najaji, ya, de natterru, nagere itu wijanna Nabi Adam alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam, Bapak Ibu. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, hari ke-8, Bapak Ibu, itu disunahkan kita mappuasa. Yaumut Tarwiyah. Appalanna iyaro sitaung dosata naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Nah, ini. Berarti 12 uleng iyaro naddampengeng sininna dosata Puangnge. Nah, Apalagi sekarang ini, Bapak Ibu, perlu metto ya risappa-sappa pikku carana wedding mega-ega saba sehingga yaddampengeng sining dosa-dosata. Karena sekarang ini terlalu banyak peluang kita untuk melakukan kesalahan dan dosa. Ya. Aye makkokkoe malomo pokok yasengnge dosa i, Bapak. Di era teknologi sekarang ini, amalomo. Ayaro riolo narekko meloki curita jana tauwe, tolopa siruntu padatta rupa tau. Tolopa siruntu anggotata. Sekarang tidak, Bapak Ibu. De risalai ritu kamarae, maggosip tau. Ya, jadi sekali itu, jadi makanya perlu melakukan amalan-amalan engka ritu wedding nassabari napaccingi dosata Puang Allah Ta'ala, termasuk ni puasa hari tarwiyah, Bapak Ibu. Hari ke-8 Zulhijjah itu. Ya. Nah, kemudian yang kedua adalah puasa Arafah. Ya. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Saumu yaumi Arafah yukaffiru sanatain." Ya. Iyaro puasa Arafah naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosata 2 taung. 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Ya. Sehingga hadirin yang saya muliakan, kalau ini yang kita lakukan setiap tahunnya, dena gaga tassesa ritu dosata dalam 1 tahun itu, nasaba naddampengeng Puang Allah Ta'ala 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Ya. Ditambah hari tarwiyah, Bapak Ibu, 3 tahun yang mana? Nah, kalau ini yang rutin kita lakukan, hadirin hadirat, insya Allah mapaccing ritu pole dosata atas salatta. Nah, perlu ipahang sini to malebbiki hadir, makkeda iyaro narekko mapaccingi dosata, de nagaga tassalatta, namu de nasiaga egana amalatta, tette'ni salama ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apa iyamitu menjadi persoalan matu ri esso ri munri, yakko engka dosata tassesa. Yakko de to gaga dosata tassesa, musi tuju-tuju mi amalatta, tette'ni ritu salama, Bapak Ibu. Makanya juga itu, yakko engka tau lele pammasena Puang Allah Ta'ala, namu de gaga lo millau dampeng, taddampeng kasi supaya betul-betul engkanitu mapaccing pole tassalanna mangolo sesena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan juga nanti, misalnya kalau kita juga sampai ajalta, to lele pammasena Puang Allah Ta'ala, engka te ritu malomo naddampeng dosata padatta rupa tau. Itu, Bapak Ibu. Ya. Ya, sininna to malebbiki hadir. Jadi pada hari Arafah nanti itu, kita insya Allah secara bersama akan melaksanakan puasa itu. Ya. Tentu niatnya, yakko puasa tarwiyah, makkedaki nawaitu soma yaumi tarwiyah. Ya. Nawaitu soma yaumi tarwiyah lillahi ta'ala. Uniake mappuasa sunna essona tarwiyah, esso tarwiyah karena Puang Allah Ta'ala. Ya. Nah, sama juga kalau hari Arafah. Nawaitu soma yaumi Arafah lillahi ta'ala. Uniake mappuasa essona Arafah, puasa sunna essona Arafah karena Allah. Nah, itu yang ke. Nah, sewedding moga ko de to moto manre subuh. Nah, weddissa tamalewasa makitu. Ya, ya pokoknya magala muki saya apa ya de gak persoalan. Cuma begini, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan persoalan magala atau de sehingga de to moto manre subuh ya. Ternyata di sahur itu, makan sahur itu, engka barakka melo narikki Puang Allah Ta'ala. Yang tidak diberikan kepada orang yang tidak bangun makan sahur. Makanya Nabi itu menganjurkan, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Pada motoki manre subuh, nasaba okko tu engka barakka maraja melo narikki Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Sehingga sitongenna namu messoki, namu, ya, de namaladdeki ritu macinna koro anrewe, sibole-bolena motoki, Bapak Ibu. Karena ada berkahnya, hadirin hadirat. Sebab itu anre subuh, Bapak Ibu, mabbarakka ladde. Sampai-sampai ada pondok pesantren itu, iyaro santri, santriwatinna, de napanre elei. De nanre ko elei. Tapi manre subuh. Ya. Ternyata itu hadirin saya muliakan, daya tahannya itu lebih lama dibanding makan pagi itu, sarapan pagi itu. Ya. Nah, pada nidi narekko mappuasa ki kan. Ya ko puraki manre subuh hadirin saya muliakan itu bertahan ya ro. De tu masija malewaseng. Tapi ko anre subuh, soe. Tellu dona lupung na wanre na. Tapi malewaseng sih. Jadi begitu. Kan itu berkahnya beda hadirin saya muliakan. Iya tu ko mabbarakke anrewe hadirin saya namu de na mega. Iya, namu de na mega, tettekke itu manyameng peneddingi Bapak Ibu. Nah, sama dengan makan sahur, Pak. Nah, jadi sibole-bolena ritu namu de na maladdeki malewa makkeda de motoki sibole-bole tu motoki manre subuh Bapak Ibu. Minimal kita minum atau minimal kita makan kurma Bapak Ibu. Nah, ternyata juga itu makanan di pagi atau di waktu sahur itu anre kaminang makanja naseng Nabitta yaitu karoma. Ni'ma sahuril mu'mini at-tamar naseng Nabitta. Sikanja-kanja'na anre subunna to mateppe'e iyanatu karoma, Bapak. Nah, tapi ko misalnya kedai de ya ulle ko karoma bawang, anre muki jolo nanre, kalamanna matu terakhir pi nappa yanre karomai. Iya. Karena itu yang paling bagus menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya daya tahan tubuhta ya ko karoma yanre itu lebih lama dibanding, lebih bertahan dibanding ko anre bawang yanre Bapak. Jadi dari makkuannanaro, ini puasa. Nah, kemudian tabe, siapa tahu misalnya pada hari itu atau subuhnya itu de to sempat itu moto. Mabbammani ko Masjid Al Ansor nappa kitalinga. Salah. Labani, ya. De na marigaga mappuasaki. Ya. Atau engka atau hadirin saya muliakan, nallupai makkeda suara apa pale iyaro suero. Siruntu mani anggotana pole lari-lari, lari-lari ele, tette 9, tolokoro e mane, nongkoro-nongkorongngi, minum-minum kopi naseng, mappuasa ka iya esso nasala, wala wallupaini ya, oni. Pada saat itu selama de'pa gaga tamu kuti garo'na mappamula tamana wettunna subuhe, itu masih bisa berpuasa juga. Mannia ikoro hadirin saudara untuk pappole puasana. Itu boleh, sah hukumnya. Nasaba iya ku puasa sunnah, menurut Imam Syafi'i, namu selama de'pa natama loroe, wedding mupi ritu mannia mappuasa sunnah iyaro esso, Bapak Ibu. Nah, itu kalau puasa sunnah. Ya pokok puasa wajib harus wenni pato mannia. Yakko puasa sunnah de, namo essopi. Ya, namo selama wettunna ro tama wettunna subuh, yarega pajar, mompo pajar subuh, shadiq itu, de to gaga tama kuti garo'na, anre-anre, minuman, rumpu dan sebagainya, itu masih bisa berniat berpuasa hari itu, Bapak Ibu. Nah, seppikuni ku tesse 10 mani wingerangi, seperti itu juga, wedding mupa Bapak Ibu. Nah, tapi iyaro bawa catatanna, maka selama iyaro subuh, tama tuna subuhe, de topa gaga ritu pura tama kuti garo'ta. Nah, iyami ko purani ilaca banda tellu, mele, wah, dena nacocok. Kadala wallupai. Toppai mapasi. Ya. Ya, karena ini hadirin saya muliakan, hanya satu kali kita diberikan kesempatan oleh Allah, papolir Bapak Ibu. Ya. Jadi sangat-sangat rugi hasil tongeng-tongenna, yakko de nipugaui, padahal madisi-disi muki Bapak Ibu. Nah, kecuali kalau misalnya ada uzur, ya apa boleh buat lah. Ya, kedai de nakasi oleh mau puasa. Ya. Nah, malasa ka ko mappuasa ka. Wah, jangan mi. Saba sedangkan parellue wajie, de nawajiriki itu narekko engka mettona itu uzur seseta Bapak Ibu untuk berpuasa. Nah, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, puasa Arafah ini hanya disunahkan bagi jamaah atau idi sellengnge yang tidak sementara melaksanakan ibadah haji. Iyako jamaah haji ta tidak disunahkan berpuasa. Bahkan ada ulama mengatakan makerro hukumna jamaah haji mappuasa iyaro essoero. Kenapa, Bapak Ibu? Nasaba iyatu jamaah haji sangat membutuhkan energi, kekuatan, Bapak Ibu. Ya, apalagi persiapan Armusna itu, ya, Arafah, Musdalifah, Mina itu kan luar biasa. Nah, jadi makanya jamaah haji itu tidak disunahkan berpuasa. Idi mi tau de to lo mappapole haji, apakah yang belum atau sudah mi, itu yang disunahkan untuk berpuasa. Ya. Nah, jangan sampai kasi engka ro matu jamaah haji, lokko ro papolei wukufuna, nah, sementara berpuasa itu tidak dianjurkan. Ya. Nah, kemudian seterusnya, pada tanggal 9 Zulhijjah, idi ko maiye, ya, selain di Tanah Suci itu, di subuh hari tanggal 9 Zulhijjah itu kita disunahkan untuk bertakbir. Ya. Jadi itu ko Idul Adha, mappammula subuh tanggal 9 Zulhijjah, isunnakeni mattakabbere. Asenna iro takabbere, takbir muqayyad asenna. Sebab itu takabbir kan dua asenna, engka mursal dan ada muqayyad. Kalau mursal itu pada saat sholat hari raya Idul Fitri. Ipammulai ro takabbere pada malam hari raya rimuni purata massempajang mangaribi. Sudah mulai maki takbir sampai pelaksanaan hari raya. Kalau sholat Idul Adha itu dimulai bertakbir, mattakabbere itu setelah sholat subuh pada hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah. Ya, sabab matu ye esso Araba di? Araba. Berarti subuh hari Selasa itu sudah disunnahkan bertakbir. Jadi biasa ko Al Ansar, ko magai pammula. Mangaribi pi di? Saya biasa berpikir begini. Magi ro kira-kira nakkuaro, kenapa bukan subuh ke-9 Zulhijjah kita bertakbir? Ya, kemungkinan nakkitaurengngi ritu engkammana jamaah salah paham. Makkeda, "We, malleppani ko Al Ansar. Esso Salasa." Ya, aro siganrusu ni mattakabbere. Ya, siganrusu mattakabbere. Ya. Nah, apalagi ya taungnge kan bersama semua di. Ya, malah Arab Saudi juga bersamaan itu. Semua tanggal 27 itu. Ya. Nah, tiba-tiba misalnya di Al Ansar ini, mappammula mattakabbere subuh ke-9 Zulhijjah. Sebae nappanna engka makallengngi. Menurut berita e, makkasaba manekki malleppe maneng engka ko Al Ansar. Melo malleppe Salasa. Jadi mungkin itu yang dikhawatirkan sampai selama ini selalu kita bertakbir mulai setelah maghrib. Padahal sebenarnya tidak. Itu subuh ke-9 Zulhijjah itu sudah kita bertakbir. Nah, lanjut nanti setelah sholat zuhur, takbir lagi, setelah sholat asar, takbir lagi, apalagi ke mangaribi. Ya. Nah, kalaupun misalnya de naipammulai koro subuhna, ya minimal setelah maghrib juga. Saya selalu sampaikan, maka iyaro matu narekko narapi wettunna mattakabbere tauwe, diusahakan idi jamaah secara langsung mattakabbere. Aja na HP mi pattakabbere. Okko masiji. MP3. Nah, mega makkoro masih, weh, kanja'na takabbere na masih ikut. Loki mite. De'ga tau-tau. De'ga tau-tau. Ya. Sehingga yang bertakbir itu adalah iya miro rekaman-rekaman ero. Ya. Padahal yang dianjurkan kita semua, Bapak Ibu. Idi jamaah monro. Bahkan idi makkunrai mattakabbere. Sehingga takbir itu, Bapak Ibu, bukan hanya untuk laki-laki. Namo makkunrai isunnakang tu mattakabbere itu. Ya, untuk menghiasi pelaksanaan sholat hari raya, Bapak Ibu Saudara. Ya. Jadi narimakkuannanaro sibole-boleta ritu, ya, mattakabbereki, ya, pura mangaribi. Apalagi kalau kita menunggu sampai Isya, kita takbir terus. Nah, dan seterusnya berlanjut nanti itu sampai tanggal 13 Zulhijjah. Ya, di waktu asar. Nah, jadi gangka itu asara tanggal 10 Zulhijjah mattakabbereki. Karena hari itu juga berakhir mi pelaksanaan ibadah kurban. Nah, tega gangkana hadirin semuanya wedding makkaroba tauwe sampai sebelum maghrib tanggal 13 Zulhijjah. Jadi misalnya asara, engka mupa sampi de napura gere, gere memang ni koro wettu. Apa cedde mani wettunna, iya natama mangaribi sa pada salama. Ya. Tania nakaroba senna. Aga mani pale? Gere sapi mani. Nah, pada mutotu narekko depa to pura massempajang allepperenna tappa nagere ni karobana, itu bukan kurban. Gere sapi mi itu. Jadi hati-hati juga. Amaningka maseka ladde nasa, masagena muji gere jolo nappa lo massempajang. Itu tidak sah hukumnya, Bapak Ibu. De nassarogiki. Nasaba magi de natatteppa karoba iyaro gere'ta ro, nasaba magi belum dilaksanakan sholat hari raya, nagere memang ni. Ya. Nagere memang ni. Ya. Jadi itu hadirin hadirat, ini penting untuk kita perhatikan secara bersama, meskipun selalu kita lakukan, tapi itu penting ya. Ya, untuk kita perhatikan kembali supaya ibadah-ibadah kita nanti itu insya Allah bisa terlaksana dengan sesuai aturannya, hadirin hadirat. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selanjutnya, pada saat kita nanti itu melaksanakan sholat hari raya Idul Kurban, ya, ko alleppereng karoba, isunnakengngi masija-sija ipogau, dilaksanakan. Artinya, ya, ko tamani wettunna ipogau ni. Ya, jangan mi terlalu lama baru kita laksanakan. Ya, meskipun sesungguhnya ya bisa juga sampai ya, menjelang siang, ya, menjelang siang. Ya. Jadi itu alleppereng sitongenna ya weddissa, namu de namele ladde ya. Nah, cuma ko koki lapangengnge, masessani jamaah. Ko pellani essoe, supaya apa dikessoni, ya. Nah, kemungkinan jamaah Masjid Al Ansar di lapangan. Cuma tabe, kalau di lapangan itu, de tu gaga sempajang tahiyatul lapangan. Ya. Ya. Amanu keda usalli sunnata, ya, tahiyatul masjid. Nah, de tu gaga tahiyat lapangan, ya. Jadi sempajang aga pada ipogau koro? Ya, sempajang mutlak saja. Atau sempajang duha, wedding. Utamani wettunna. Cuma tabe banyak video-video yang beredar beberapa waktu yang lalu ini, pada saat pelaksanaan sholat hari raya di lapangan, mega iyaro jamaah, apalagi ku sideppe lakkenna, sideppe muto lakkenna tudang. Iye, dena lokoro sigabung makkunrai. Padahal hadirin hadirat, sikanja-kanjana masseddiki ye. Idi makkunrai masseddi tokki di uranewe. Namu sibawaki lakketta. Ya. Celadde mana massarang. Ya. Jadi itu saya lihat perlu diantisipasi. Pakanjaki jijitta, pappada ko masiji. Ye. Yang kedua, engka ritu hadire sebenarnya rita sementara makkatoba pakkatobae, mappeloi jamae. Maroko. Wah, mappada rupa kota. Jadi, wah, meskipun sebenarnya itu khutbahnya itu sunnah, tapi itu harus kita menjaga adab, Bapak Ibu. Mesti jaga ero ada-ada. Purapi matu malleppe tauwe, selesaipi katobbae, nappaki mappaddarumpu. Iya. Sementara makkatoba tauwe, mangiso anggota. Jadi ini ya, perlu diantisipasi itu ya. Makanya mungkin itu kalau perlu ya, ada panitia memang yang bertugas di lapangan itu supaya pelaksanaan sholat hari raya saudara-saudara kita yang muslim itu bisa terlaksana sebagaimana yang seharusnya. Ya, jangan sembarangan ya. Nah, kemudian usahakan selesaipi iyaro khutbah kedua, nappaki madde. Apa biasa yang ke jamaah dia sebenarnya dilihat itu, iya nacauni madde. Madde bawang. Ya. Nah, oke lah kalau kita katakan bahwa itu sunnah, oke memang sunnah. Tapi Nabi itu, Bapak Ibu, perlu kita pahami, sedangkan makkunrai de nawedding massempajang, isuro maddeppe ko ronronna malleppe tau. Padahal de nassempajang. Disuruh, hadirin saya muliakan. Makkeda Ummu Atiyah, sahabat Nabitta, "Kunna nu'maru an nakhruja yaumal Idi." Isuro manekki nasidi makkunrai messu ri essona ritu allepperengnge. Meskipun de namassempajang, hadirin-hadirin. Berarti penting. Sehingga bangsana di normal e, de to gaga langetta, de to kendalata, jangan tinggalkan dulu itu sebelum selesai semuanya. Purapi napake madde. Jangan langsung kita tinggalkan, Bapak Ibu. Ya. Nasaba iyaro perbandinganna makkeda, sedangkan makkunrai de nawedding massempajang, isuro ko Nabitta hadir. Untuk apa? Pertama, untuk bertakbir bersama. Yang kedua, melo doang. Yang ketiga adalah untuk mendengarkan khutbah. Ya. Nah, sementara ini normal e, de to gaga kendalata, kenapa kita mau meninggalkan tempat itu sebelum selesai pelaksanaan sholat hari raya? Ya. Jadi, sikanja-kanjana, ifasukku-sukku iyaro, hadirin saya muliakan, ibadata nappa kepada madde. Ya, supaya mega tu ritu saro appalang ilolongeng dari ibadah yang kita lakukan, Bapak Ibu. Nah, itu. Nah, setelah pelaksanaan sholat raya, ibadah selanjutnya yang kita akan lakukan adalah, iyanaro karobaero yang selalu dibicarakan, yang selalu disampaikan, Bapak Ibu saya muliakan. Mudah-mudahan semua jamaahta, sudah ada mi semua yang masuk namanya, minimal satu orang dalam satu keluarga seddi bola, Bapak Ibu. Minimal. Ya, minimal. Bahkan, yakko degaga maka napake kasi makkaroba, yang minimal sekali adalah to mappaccolo darah. Ya. Nasaba iyaro Nabitta makkeda, "Ma amalu ibni Adam yauman nahri ahabbu ilallahi min ihraqid dam." Degaga amala ana eppona Adam napapole yang paling disenangi oleh Allah pada hari raya itu adalah kecuali menyembelih atau mappaccolo darah. Jadi misalnya, tabe, degaga maka wettu ripake makkaroba, de metto gaga kasi. Ya. De makkeda ciami, de metto gaga. Pakatu tau engka semasagena tapi ciami makkaroba. Nah, yakko karoba rampengeng maka lampe alasanna. Tapi kungka motoro ko tu beli balu nasoa. Ya pammalai. Jadi hadirin yang saya muliakan, degaga kasi maka. Maka kalau seperti itu, minimal manu tagere. Itani mi karoba. Gere manu mi. Tapi engka appalanna. Appalang aga, Bapak Ibu? Appalang maggere. Jadi tania appalang karoba ilolongeng, tapi appalang maggere ilolongeng. Ya. Sedia apa gaga ya manukku? Iti'na. Yakko degaga manutta, iti'na. Iya. Amu Manila aga? Ko tu Manila. Tillele jamba kiri kanan, gere bawang ni. Cari-cari pe bawang bolana tau. Apa? Iya, ya jadi. Ya. Yang penting mappaccolo darah. Tapi aja tosi makkeda apa, makkeda cocok ni limakku bawang na ugere, rasa para maccolo darahna. Oh, bukan begitu maksudnya. Perlu toki pagajaki bahagia. Jangan sampai ada memahami seperti itu. Rai, maddaramo jadi makku rasa. Lolong apa, paccolo darah? Oh, bukan. Ya, yasengnge paccolo darah maggere olokolo minimal manu atau iti, Bapak Ibu. Ya. Atau manu bangkota, tagere ni manu bangkona siti tibawa rumah Pak Bitte. Tilere na era bali bolana. Ke manu kutu. Ero Pak Bitte. Aja ta Pak Bitte manu, na Pak Bitte toki tu matu ku matale sori munri. Iya. Makke palangi ya ku igere siseng ni. Makkeda we sayanna naseng. Manu bangko loppona nagere, oh, bukan disayangkan. Alhamdulillah. Ya ku igere ya rosero. Iya. Ya, nasaba magi sitongeng-tongenni tu ko igere olokoloe, mattarima kasih sitongenni. Karena magi ipatuju ko lalenna Puang Allah Ta'ala. Ya, dena natuntuki matu. Tapi ko tu lelemi pabbitti-pabbitti ko tu bale bolae. Ini matu seri munrina Puang Allah Ta'ala pabbitti tu. Ya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi itu ibadah kurban, insyaallah, mudah-mudahan ya. Dan kita akan mendapatkan pahala terbesar. Aga naseng Nabitta. Saya selalu sampaikan hadis ini supaya menjadi motivasi. Maka Nabitta, "Al-udhiyatu li sahibiha bi kulli syatin hasanah." Iyatu appalanna karobae napunnaiwi to makkarobae tungke-tungke tassilampa bulu-bulunna. Ya, siwala saba seddi deceng. Seddi deceng, 10 appalanna. Ya, maka makkeda tu Nabitta, "La yu'ta yaumul qiyamah bi quruniha wa asy'ariha wa azlafiha." Iyatu matu karobata engkai lo duppaiki ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Lengkap tanru'na bulu-bulunna ritu daginna sining maneng sukkulang rualena Bapak Ibu. Ifake matu berkendaraan okko ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi tau engkae karobana, dena masessa matu mallala ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sampai itu kurban Bapak Ibu digunakan nanti menyeberang di jembatan Sirat. Ya, ko engka kendaratta koro aman itu. Iya, aman ni. Namu maka denni'na hadirin saya muliakan, iyaro sirat itu. Nasaba kan biasa tu yang kalinga maka iya jembatan sirat, onro denni'na, ya, seandainya ro wiluwa e wedding pue pitu, makkoro onro tarenna iya. Dena pada awo, sipeppa awo, seddi awo, ipake lete. Setajam pedang hadirin. Jeko degaga pammasena Puang Allah Ta'ala atau degaga karobata, siladdan itu. Nah, ri sesena, terutama ri sesena ini mampu. Jadi, makkuannanaro, salah satu jalan untuk weddikki salama mulai jembatan sirat adalah dengan selalu berkurban, Bapak Ibu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir, bahwa setelah kita berkurban, kita dianjurkan bersedekah. Ya, sedekah iyaro karobata. Ya, maksimal ini ialah sepertiga lah. Ya, 2/3 itu disedekahkan ke orang lain. Ya. Hanya tak balik. Ya, 2/3 apa yang bolana? Ya, sepertiga mana sedekah. Jadi, wah, padahal itu dibagi tellu ya. Sebagian untuk orang kaya, seperti orang kaya, sepertiga juga untuk orang miskin. Jadi itu karobae namu tau sogi, yaretto, ye, mu tau sogi. Apa, mutu tau sogi, napuji mutu tu manre daging. Ya, ya. Ya, pokok zakat itu tidak sah hukumnya kalau orang kaya yang diberikan. Tapi kalau daging kurban, deh, seluruh, semua orang bisa diberi. Ya, semua orang. Nah, kemarin ada yang bertanya, engka naseng tradisi ko kampotta ye, pura pi naseng inasu, nappa nabbagiang iyaro daging karobana. Saya bilang tidak seperti itu. Nah, kalau kurma itu disunnahkan diberikan secara mentah. Yakko akikah justru sebaliknya. Yakko akikah inasu jolo nappa yassidekkang. Iya. Yakko karoba de. Nasaba pekkoni ko dega benena tauwe. Iyaro engka iyaro yare daging karoba, dena ga benena. Wedding ga nasinasungeng, wedding sa. Inasungenni nappa yare apa. De dikasih gaga benena, de tu ga anakna. Ya, tettong riale mana kasih bolana. Jadi itu boleh dibantu ya kalau seperti itu. Nah, jadi sini tu malebbi kene mudah-mudahan insyaallah nanti ini secara bersama kita semua diberi kesempatan kesehatan oleh Allah untuk melaksanakan pertama terutama puasa Yaumut Tarwiyah, Yaum Arafah, dan lanjut besoknya hari raya sampai pelaksanaan sholat hari raya dan dilanjutkan ibadah kurban dan secara baik dan akan mendapatkan pahala yang tertinggi dan terbesar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini, iya, iya. Ya, sebenarnya disunnahkan, dianjurkan untuk hadir menyaksikan. Tapi kalaupun tidak sempat, de tena marigaga. Iya, malah sekarang itu ada kurban online. Ya, Baznas itu sekarang, ya, membuka, ya, untuk kurban online. Tapi harus dipastikan bahwa betul-betul sudah, ya, kalaupun misalnya mau ki mapvideo call, nasaba makkunraita, wedding muto. Nah, ditanya, engkani karobata melo igere. Nah, saya kira sudah dilihat gitu. Iya. Ya. Ya, misalnya, oh ya, misalnya yaro sumber dananya itu harus halal. Ya. Ya, kok tidak halal, tidak sah itu. Tidak sah. Ya. Jadi, iya minassa karobae, yakko iyaro danata, dana dari sumber yang halal. Ya. Ya. Nah, jadi misalnya, ya, kebetulan engka jama-jamang de na manessa. Nah, sappa ni iyaro wassele manessa ipake makkaroba. Kada aja mupake iye. Manu iye, kabur-kabur iye. Hah? Iye ni macinnongnge tapake. Engka muto macinnong. Apa magi engka muto galunna, engka dare'na maloang. Nah, engka muto wassele'na koro, nasa iyanatu wassele'na galungnge tapake makkaroba wa. Iye aja muala iye. Manu iye, kabur iye. Gitu. Supaya essa iyaro karobata. Apa karena kalau tidak sah itu apa dari hak yang tidak halal? Jelas tidak. Ya. Ya, ya. Ya. Ya, memang disunahkan, dianjurkan memang untuk hadir. Ya. Cuma tidak mesti harus hadir. Artinya, de'to na mancaji kendala iyaro. Ye. Lebih bagus. Malah kalau bagus, alena gere'i. Ye, yang paling bagus itu menyembelih, yang paling bagus menyembelih itu adalah yang masuk namanya berkurban. Ye. Ye, iyaro kaminang makanja maggere, tabe, Bu. Iyaro kaminang makanja gere'i, iya engkae tama senna makkaroba. Nasaba pekkoni ko makkunrai? Ana mo makkunrai. Wedding maggere sapi makkunrai. Iya. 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 Oh, to mate. Jadi ko to mate makko iya. Kalau itu terbagi dua. Kalau ada orang meninggal dunia, tempona tuo, biasa narampe-rampe. Makkeda ko mate ka matu na, karobangekka. Itu namanya langsung ditulis. Kalau ada orang meninggal dunia tapi tempona tuo deto na paseng-paseng. Itu caranya ko meloki paringi ritu, kiringengi ritu appala karoba, asetta idi tau tuo ipatama, diniatkan pahalanya untuk almarhum atau almarhumah. Itu boleh. Ya, boleh begitu. Karena Nabi kan melakukan. Setiap tahun Nabi itu menyembelih dua ekor kambing. Satu ekor untuk dirinya dan keluarganya, satu ekor untuk seluruh umatnya. Nah, tidak semua umat Nabi masih hidup. Nah, waktu itu kan sudah mati sebagian, bahkan sudah banyak meninggal. Nah, inilah juga bahwa wedding ikirimi appalang kurban bagi yang sudah meninggal dunia. Boleh, Bapak Ibu. Silakan, ya. Ya. Baik. Saya kira demikian. Oh, ada. Ya. Iye tomiro bermasalah ro de'na manessa. Ya. Yapi di manessai aman. Ya, pada lain mutoi bagianna. Ya. Pada lain mutoi bagianna. Artinya de'na solangi iyaro. Iyaro mapaccing iyaro. Ya. De'na solangi. Apalagi kan bagi pitu kan. Nah, jadi iyaro ko purai igere iyaro agagae dan disepakati bahwa de pada yala bagiatta. Pada yala bagiatta. Nah, pada yala ni. Napa pada ya bagengeng ke keluargata. Ada juga biasa itu kalau misalnya dilaksanakan di panitia masjid biasanya, maka de, ini nama tergotu, are muka cedde bawang tarena untuk wale barakka. Nah, bisa juga diserahkan ke panitia dan dibagikan ke orang yang layak untuk diberikan. Ya. Oh, iya. Jadi begini, kita lihat dulu caranya menghutang. Biasa itu ada orang pinjam, mappasidapi mi. Boleh. Artinya de, engka sana taja tapi depa nalettu iyaro, depa na cair. Ya kan? Misalnya, gajian tanggal 2, tanggal, ya, akhir, ya, tanggal 30 pi gajian. Nah, tanggal 27, maleppe tau. Nah, alani jolo dui, kan? Nah, pangkamu ya pemetang. Tapi kalau tidak ada memang yang kita harapkan, dena wedding makkaroba. Ya, jangan dipaksakan. Ya, gangkanna minra kiri kanan, dega manessa na wajare, assasangeng tu pagangkanna. Baik, terima kasih. Ya, sehat semua. Insya Allah beribadah dalam bulan Zulhijjah ini, Bapak Ibu. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.